Attorney General Farouk Frank Mbeta waonetsa chala chapakati kwa mtundu wa Malawi kapena kunyoza dziko la Malawi komanso PAC, Public Accounts Committee. So guys, ngati mungakumbukire, Monday ankayenera kuti akaonekere ku Public Affairs Committee inquiry yomwe ikuchitika. Ndipo ngati mukumbukira, iyeyu anapanga khanso patangotsala 1 hour kunena kuti ali ndi zina zochita. Anapempha kuti apatsidwe date ina. Ndi anapatsidwa date ya lachitatu 5:30 kuti akaonekere. 5:30 itakwana, Frank Farouk Mbeta amene ali Attorney General sanakaonekere, sanapiteko mpakana Malondera, baba Steve Malondera ndi komiti yonse ya PAC inamudikirira Attorney General kuchokera 5:30 mpaka kumafika 10:30 usiku. Anthu atatopa nkudikira, Malondera anawuza kuti ndi mmene zililimo poti Attorney General sakubwera, basi tiye tingopanga suspend inquiry ya madzulo ano. Pambuyo pake Attorney General watulutsa statement yonena kuti iyeyo samayenera kupitako chifukwa chonena kuti PAC sinatsate dongosolo lenileni lomuyitanira kumalowa, lomuyitanira ku inquiry imeneyi. Pokhapokha PAC itsate dongosolo loyenerera. Komanso yeyo anapanga ko lamulo lina lomwe lili mu parliament lomwe 181 subsection 5 lonena kuti akuyenera kukhala ndi 7 days. Ampatse 7 days. Within those 7 days ndi pamene angamuyitane apite whatsoever. Komano titaona lamulo lomwe Attorney General anapanga ko walipanga koti molakwika. Chifukwa choti lamulo limene section 181 subsection 5 imakamba zonena kuti ngati munthu unayitanidwa ndi parliament nkusapita, parliamentary committee imene ikuyenera kutenga ujeni imeneyo ndikupititsa kwa wamkulu wa parliament. Ikapita kwa wamkulu wa parliament, yeye ali ndi mphamvu zomuyitana munthu kubwera, kumpanga sapina kubwera. So in other words, chomwe ndikufuna kunena nchonena kuti Attorney General akuzimva mphamvu, akuzimva kukula, akuzimva kunena kuti iyeyo ndiofunikira kwambiri kuposa Malawi. Chomwe ndikunenera ichi nchonena kuti nkhani ili apa ndi nkhani yonena kuti ikutipanga affect tonse ngati Malawi. And kukaonekera kumalowa sizikutanthauza kunena kuti iye ndiopusa yayi. Komanso chinthu china chomwe mungadziwe nchonena kuti ngati governor wa Reserve Bank anapita kukaonekera kumene kucha. Iye uja anakanena Patrick anakakhala yambiriro nena kuti sindipezekako ndili ndi zambiri zopanga. Koma governor kukaonekera, koma Farouk Mbeta akunena kuti no, simunatsate dongosolo. Pamene ife ngati Malawi tikumfuna iyeyo for answers. Ndemumve no kunena kuti kumapetoka manena kuti chani. Akunena kuti iyeyo akuyenera kukhala omalizira kuyitanidwa, osati ayitanidwe pano. Akamaliza PAC ikamaliza zonse kupanga inquiry ndi anthu ena, ndi pamene iyeyo angayitanidwe monga iyeyo oona za malamulo za boma. Komano the point is yomwe Farouk akupanga miss. Mbeta sakuyitanidwa ngati wa malamulo Attorney General wa boma kuti akukauza chochita malingana ndi malamulo, no. Farouk Mbeta akuyitanidwa ncholinga chonena kuti akafunsidwe mafunso ngati wina aliyense mmene anafunsiridwira Patrick ndi anthu ena aja. Sakumuyitana Farouk Mbeta ncholinga chonena kuti akauza kuti malamulo akuyenda chonchi, no. PAC kumuyitana ndi cholinga choti yeyo akafunsidwe mafunso. So kwa ineyo it feels like Farouk Mbeta akuzimva yeye kukula, akuzimva mphamvu, akuzimva lamulo kuposa ifeyo Amalawi aini yake, komanso kuposa dziko, kuposa so parliamentary committee ndi PAC. Kwa ineyo, Mr. President, this guy Farouk Mbeta is not the right guy kukhala Attorney General. Kwinaku ativuta. Ngati akupanga chonchi pano, kwinaku ativuta. This person
watuonetsa chala chapakati ifeyo ngati Amalawi kutionetsa chala chapakati. Nde Mr. President, mwana wake umenewo atisunga akuluwa chifukwa iyi ndi issue. This is the issue of the national agency. Not kunena kuti kudzimva kunena kuti mulembe makalata malaini 4 nde kuti ngati mwaphonyetsa nde kuti mubwerere mbuyo. No, ukuku ndi kudzimva. So Mr. President, please, this is a national agency kuti tipange resolve apo. Achina malondero atengedwa ngati zitsiru anthu opusa ndi mmene akupangira dawa. Inuyo ngati Malawi mukuiona bwanji nkhani kuti wina aliyense amene ali involved ndi kugula Ameo's Hotel, member la wina aliyense, trustee wina aliyense wa Public Service Fund akuyenera apereke 40 million Malawi kwacha pasanathe 7 days. Muli bwanji Malawi? So lero linaliso tsiku lalitali kwambiri ndi Commission of Inquiry yomwe ikuchitika ndi Public Accounts Committee ku Parliament. Ndi munthu amene anayitanidwa lero kapena amene anapita kuonekera lero ndi George Patrick amene ali governor wa Reserve Bank padakali pano. Pali zinthu 5 zomwe ndikufuna Amalawi muzidziwe ndipo mukuyenera muone kunena kuti kodi nkhani ikulowera kuti komanso zinthu zina zomwe zinatchulidwa ku Commission of Inquiry imeneyi. Mbiri aineyo ndi mafunso kumapeto. Choyambirira ndichonena kuti George Patrick wanena kuti anthu amene a trustee imeneyi, ma board members amene anapitirirabe kugula Ameo's Hotel, iwowo ndi anthu okula mtima amwano komanso sanafune kumvera. Chifukwa cha chimenecho iyeyo walamula kunena kuti onse akuyenera apereke ndalama yokwana 40 million ma board members onse kapena ma trustees onse Public Service Committee imeneyi, fund imeneyi 40 million kwacha wina aliyense. Chinthu chinanso chomwe chadziwika ku Commission Inquiry imeneyi ndiyonena kuti Public Affairs Committee yanena kuti kuyambira lero Financial Intelligence Agency imene imatchedwa kuti FIA yomwe imaona za ndalama, kuyang'anira za ndalama osati Reserve Bank komano pali maso andalama mmene zikuyendera, imene imatchedwa kuti FIA, auza kunena kuti apange trace ndalama zomwe sizinabwere kuti ndalama zayenda bwanji. Komanso PAC yanena kuti FIA ipeze ma auditors, ma international auditors kuti apange audit ma trustee members onse amene akukhudzidwa ndi nkhani kuti ndalama zawo amazitenga kuti zimayenda bwanji. Mumvetsere bwinobwino. Chinthu china ndichonena kuti Reserve Bank yanena kuti padakali pano apanga recover ndalama zokwana 79.6 billion kwacha. Ndalamazi zonena kuti zinapita ku mabanki awiri. Pali CDH Bank, CDH Investment Bank yomwe likulu lake lili ku Lilongwe, komanso National Bank ndikomwe ndalama zili. Koma akunena kuti apanga recover kapena apanga freeze ndalama zimenezi 79.6 billion. Ndiye kuti kukutsala pafupifupi tingoti 10 billion yomwe sinapezeke. Komano Reserve Bank yauza FIA kapena Financial Intelligence Agency kunena kuti ipange trace ndalama zimenezi. Pamene ponso pali funso lina lomwe ndingafunsa. Kani ina ndiyonena kuti amene akugwirizira mpando wa Principal Officer wa Public Service Fund imeneyi wapanga accuse Nico Insurance kapena Nico Asset Manager Dunga kunena kuti iyeyo ndo wabodza wanamiza apaki kapena wanamiza a committee zonena kuti iwowa anapanga pull out mu assessment kapena evaluation yomwe anapatsa. Iyeyo wanena kuti homidi wanena kuti akunama limene lili ndi bodza. So meaning kunena kuti asset manager Daniel Dunga Waniko akunena kuti yeye ndo wabodza ananama. So shall we say kunena kuti Daniel Dunga Nico asset manager ananama under oath? Kanizi muzitolere bwino.
Guys, it's just a quick paneliza mbili zomwe zinachitika. Komano nkhani ndionena kuti inendi ndi mafunso angapo amene ndikufuna kufunsa. Tikunena kuti Reserve Bank ikufuna kupanga trace ndrama zina, yapangaso freeze ndrama zina. How come kunena kuti ndrama zonsezo sizinapangidwe freeze? Komanso how long can it take to trace ndrama zonena kuti zikudutsa m'mabanki? Situkukamba za 1000 ekwacha, tukamba za 10 billion yomwe ikutsalira. How come kunena ndrama imene sinapangidwe trace? Kwa ineyo, it's a question mark. Chinthu china ndichonena kuti PAC yanena kuti ikwenera kupanga audit board trustee members amene ali involved, amene apatsa ma 10 million, ma 40 million kwachacha kuti apereke, kuti apangidwe audit lifestyle yawo. Komano anena kuti international auditing firm. So guys, hear me out. Apapa tikukamba za ndrama za nkhani. Kutenga auditing firm ya kunja, it's a lot of money. Panopo Malawi, let's learn kunena kuti tidzikwilitsa ntchito anthu amdziko muno. And we need to trust them. We need to protect them, to give them security. So, kutenga mauditors ya kunja, it will cost us a lot of money. Komanso, kungonjezera pamenepo. There is no need kungopanga audit lifestyle ya anthu amenewa. The whole fund, trust fund, it needs to be audited zichito zake zonse. Pali zambiri zomwe zikuchitika. So auditing lifestyle ya anthu amenewa, it's not going to take us anywhere. We need to go beyond that to avoid zinthu ngati zimenezi kuti zizachitekeso. Zonse inquiry ya tsiku la lero chomwe chanjesangalatsa ndichonena kuti panopo ma board members iwo akhozano kuchotsedwa kapena kuyimitsidwa. Komanso Patrick wanena kuti apapa anozafikano kuchakonena kuti akhozano kuzengedwa milandu kapena akuyenera kuzengedwa milandu chifukwa chonena nkhani ikupushidwano ipita ku court, komanso prosecution iyamba kuyenda. Nkhani ndiyonena kuti zinthuzi zikuyenera ziyende mwachangu, zichitike mwachangu. Komanso chomwe ineyo ndikufuna, komanso mwina Malawi ambiri chomwe angafune, ndichonena kuti mayina onse anthu ama trustees amenewa amene akupereka ma 40 million achulidwe poyera, mayina onse pakhale ndandanda kuti mayina ake ndi auje. Komanso ndalama zimenezo ma 40 million amenewa akupita thumba lake leti. Chinthu china ndichonena kuti mukabwerera mbuyo, just a reference, Dr. Ujana Pedwa waku Queens, mumakumbukira polisi anapangitsa parade ya anthu kunena kuti anthu ajatagwira. Komano in real sense, nkanija imaoneka kuti ndi yabodza. So, tikhulupirira bwanji kunena kuti ndalama zimenezi zapangidwa di freeze, kuti ndalama zimenezi zikubwereradi. Amalawi, we need proof. Sintha ija yomango pusitsana kumanamizana, ncholinga choti mwina kutitseka m'maso. We need proof kunena kuti ndalamazo zabwereradi. Ndalama zinazo zikuvuta bwanji kupanga trace chifukwa choti zikudutsa m'mabanki. Chinthu china ndichonena kuti how come kunena kuti CDH Bank komanso National Bank ivomereze kulandira ndalama zimenezija, pamene mabanki pamayenera due diligence yomwe amayenera kupanga before ma transaction akuluakulu ngati amenewa. So National Bank needs to be investigated. Komanso CDH Bank ikuyenera kuti ipangidwenso investigate. Pali zinthu ziwiri ngati zisalizitatu kunena kuti anthu amene anapusha kunena kuti deal imene itheke mwachangu, it's either anthu amaopa anachita kupangidwa force, or else anthuwa amadziwa kuti adyapo zochuluka anapanga dala. Apo iyayi pali anthu ena ake amene ali m'maposition akuluakulu amene akukoka ma shots. So nkhani ndiyonena kuti yonse ifufuzidwe, anthuwa abwere pamodzi, mayina amenewa aululidwe, achulidwe, not just kungopita pamwamba ta. Nkhani ndiya strategy. Komano for the meantime, well done to PAC. Nkhani ya auditors
tiyeni tiyang'ane ma-auditors kwathu konkuno zisatikosteso ndalama zochuluka apa pamene tikutaya ndalama. So